A to musíš sa naučiť, že čo, jak to reaguje všetko. Zbytočne vieš. Teoreticky, no. Rozumieš, že? Ale musíš ona. Kop ďalej sebe. Veľmi naleštená. Masná. Ho! Mögötte voltál, állod. Itt ment a galamb, te itt voltál. No, igen. Pontosan. Natočíme Jožiho. Hallod, úgy csináld, hogy kapd elé, hallod, hogy megy a galamb, akkor takad el. Itt még, akkor kapd el arra. Itt még van, kapj már még. Úgyhogy te a galambot, mikor itt mondom, hogy akkor a szászalba. Teba natočím tiež. Hagy. Oh! Neviem. No, nevidel som teraz. Musím presne oni. Pozari, ja stojiť, rozmýšľam, som vedel, že... Takto, keď ide holub, no. Takto, keď ide holub, napríklad takto, čo takto, rozumieš. Keď ide holub, takto ideš a predu. Dopredu. Že troška ho nadbehneš potom. No, musíš, keď nenadbehneš, tak netrafíš.